ол рас сен әуелден танушы едім. Шобырып сілекейін аузымдағы, жадырап мені көрсең жанушы едің. Сенің сол сезіміңді пайдаланып, аямай жұмсап-жұмсап алушы едім. Арқалап шимадан мен домбырамды поездарға шығарып салушы едің. Бал мұздақ жегім келсе айтқызбай дүкенге 180 мен шабушы едің. Оқушы болсаңдағы махабатшыл миыңа құрт көргендей аушы едің. Қарамай кеткеніме қуансаңшы, бағыңды байламадым жаным сенің. Сен маған үйленгенде айналайын, астында кәп...